Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха ханаалын саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ саҕаланар. Эһигини кытта бииргэ була кэллим ыытааччы Аскалон Сэмэнэп. Туйуҥ туруҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн киһилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаннын, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, бэртээхэй таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабын. Халандаарга от ыйын үһүс күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Уон оттон бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитигэр сүрдээх үчүгэй тиэмэлэргэ кэпсэтиилэри төрүттүөхпүт. Уон оттон барыта тэҥҥэ буоллаҕына, Нерюнгри улууһун кытта быһа сибээскэ тахсыахпыт. Онон дьэ бэрт сэргэх биир чаастаах саҥа күн биэриитин көтүппэккэҕит, саҥа күҥҥүтүн биһигини кытта бииргэ саҕалааҥ. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13, күнүскү бириэмэҕэ 22 градус сылаас буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 13, күнүһүн 22, соҕуруу улуустарга 12-16, Бүлүү сүнньүнэн 14-22, Өлүөнэ алын тардыытынан 9-20, арҕаа улуустарга 14-21, Халмандиир улуустарыгар 2-22, Дьааҥыга 2-15, хотугулуу-арҕаа улуустарга 4, онтон күнүскү бириэмэҕэ 13 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 741 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 19 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Биһиги быһа бииргэ үлэлиирбитин санатабын, куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит, бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии тыллардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпына, эпиир кэмигэр ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын кытта билсиэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бу сыл кулун тутар бастакы күнүттэн саҥа сокуон күүһүгэр киирбитэ. Ол курдук гражданнар кредит ыларга бэйэҕэ бобуу туруорар кыахтаммыттара. Түөрт ый устата 12 мөлүйүөнтэн тахса киһи бу өҥөнөн туһаммыт. Маннык көрдөрүү сокуон үлэлиирин бигэргэттэ диэн Госдума бэрэссэдээтэлэ Вячеслав Володин иһитиннэрдэ. Тустаах миэрэ бастатан туран гражданнары түөкүттэртэн харыстыыр, көмүскүүр сыаллаах ылыллыбыта. Харчыга ыктарбыт дьон бобууну тута уһултаран, аҕыйах хонук кэтэһэн баран кредит ылыахтарын сөп. Транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын коллегиятыгар федеральнай уонна өрөспүүбүлүкэтээҕи трассаларга суол болотунатын туругун дьүүллэстилэр. Суолу ордук тутуу уонна сиртэн хостонор баай тэрилтэлэрин улахан уйуктаах техникэтэ алдьатара биллэр. Онуоха ыйааһын уонна габарит быраабылатын үгүс суоппар тутуспатын бэлиэтээтилэр. Автоматический пост высокогабаритного контроля туруорукпут. Ол курдук былырын биһиги Нам уонна Умнас направлениетыгар Намҥа 16 километрга, Умнаска 65 километрга, онтон быйыл Муктуйа оһолугар туруорар былааннар бааллар. Ол курдук биһиги бүгүн бу коллегияҕа туох именно Министерство промышленности, Министерство тутуу министерствотын Министерство по обеспечению жизнедеятельности ыҥыраммыт билигин бу именно северный завоз өттүн буоллун уонна бу именно компаниялар, недропользователлэр бу быраабыланы тутуһуутун тула кэпсэтиини ыытыахпыт. Ааспыт күн Дьокуускайга 22 Манчаары оонньууларын официальнай экипировкатын уонна наҕараадаларын сүрэхтээтилэр. Ол курдук тэрийэр кэмитиэт, судьуйалар пресс-центр үлэһиттэрин, волонтердар формаларын билиһиннэрдилэр. Бу сыллааҕы таҥас-сап оонньуу философиятын мэктиэлиир национальнай оһуордаах бичиктээх, оттон наҕараада кэмпилиэгэ, кубоктар уонна мэтээллэр эмиэ сахалыы истииллээх оҥоһуллубуттар. Мэтээл сирэй өттүгэр үрүҥ аттаах манчаарыны ойуулаатылар, оттон кэннигэр оонньуулар эмблемэлэрэ уонна Таатта нэһилиэгин пааттарына түһэрилиннэ. Бу барыта Вячеслав Мартынов эскиһинэн оҥоһулунна. Санатан эттэххэ, быйылгы Манчаары оонньууларын спартакиадата от ыйын сэттис 12 күнүгэр Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр ыытыллаары турар. Бүгүн үчүгэй үөрүүлээх күн. Үннэ. Быйылгы ыытыллар Манчаары оонньууларыгар бу күн оройугар презентация буолар. Медальбит основной медаль бар, улахан. Средний диэн бар, средний диэн үс, үс көрүҥҥэ биэриллэр. Ол аата сүүрүү, Северное многоборье уонна национальное многоборье. Үнүр икки хонуктаата тахаммыт тэрийэр комитет тахсан Таатта улууһугар үлэ хаамыытын түмүгүн тутуспуппут. Спортивнай объектары көрбүппүт, дьон түһэр уонна аһыыр сирин көрбүппүт, истибиппит уонна уопсай түмүгүнэн Манчаары оонньууларыгар Таатта улууһа бэлэм диэн түмүккэ кэлбиппит. Оттон Манчаары оонньууларын мас тардыһыыга муҥутуур кыайыылааҕар массыына күлүүһэ туттарыллыаҕа. Спартакиадаҕа маннык сыаналаах бириис бүтэһигин 20 сыллааҕыта туруоруллубута. Массыына бирииһи аатырбыт мас тардыһааччы Роман Романов кэриэһигэр мас-рестлинг Саха сиринээҕи федерацията, Таатта улууһун уонна Байаҕантай нэһилиэгин дьаһалталара туруордулар. Муҥутуур кыайыылаахха анаммыт Toyota Wish көлөнү бу күннэргэ Таатта улууһугар тиксэриэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, үүммүт күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Эситигүл сырдык сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ маанытын аныыбын сарсыарда эһиги уһуктан бараҥҥыт ханнык утаҕы иһэҕитий? Сэрэйэн көрөр буоллахпына, баһыйар үксүгүт кофеттан саҕалыыр буолуохтаах бэйэтин күнүн. Кырдьык, кофе диэн кэнники кэмҥэ үгүс дьоҥҥо сүрдээх киэҥник тарҕаммыт биир бастыҥ, онуттан минньигэс, киһини сэргэхситэр, уһугуннарар утах буолар. Онуттан биһиги биир идэлээхтэрбит бу кофе хайдах оҥоһулларын туһунан баристаны кытта көрсөн кэпсэттилэр, сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Бары билэрбит курдук, хас биирдии киһи сарсыарда утуйан туран баран, үлэтигэр тахсаары туран итии кофе иһэрин сөбүлүүр. Аттыбытыгар бариста Андрей бар. Үтүө сарсыарданан Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Аха. Дьэ хайдах бу бариста идэтигэр кэлбиккиний, төһө өр буолла үлэлээбитиҥ? Үлэлээбитим балай да өр буолла. 17 сыллаахтан өйдүүрбүнэн алҕас кэлбитим диэххэ. Отон да тутутуна сразу сөбүлээн кэспит. Бастакы жөгүнтэ. Онно анал үөрэх игин ааспытын дуу эбэтэр били маннык үлэлии сылдьаҥҥын үөрэнэҕин дуу? Сразу ол бастакы жөкүммүттэн онно үөрэнэн киирэн барбытым. Оттон ол собственник ол хаһаайын ол үөрэппитэ. Хайдах тугу билэринэн, онтон бэйэм самоучка диэн хаһаа. Онтон маннык ыйытаары гынабын. Саамай элбэхтэ атыылаһар кофелара ханныгый? Самай бу Дьокуускай куоракка биһиэхэ капучино буолар. Дьэ билигин Андрей биһиэхэ кистэлэҥнэрин көрдөрүөҕэ хайдах минньигэс кофе оҥорорун чэ хаҕалаатыбыт, тохтун хаҕалыыбытый? Бастатан туран эспрессо оҥоробут. Эспрессо диэн итальянский кофе диэххэ дуу. Кофейный концентрат нуччалыы эттэххэ, ону оҥоробут бастаан. Так. Так. Кофега граммовканан оҥорор үчүгэй, граммовканы тутуһар үчүгэй. Ол иһин весыны туттабыт наар. А бу кофемолка мэлийдэ, кофебытын, зернобытын, зерно бета бу бар. Онтон бу кофемашина бета ыган таһара диэххэ концентрат буолар. Маны громовката хэп буоллаҕына билин араарабыт. Час пресса бэлэм буолар. Тох дииллэрдии кофе били киһи этин сиин уһугуннарар эрэ буолбатах, өссө настроение бэр. Настроение бэр, аха. Дофамин Энергия бэр, дииллэрдии, аха. Оннук бар, аха. Так, эспрессобут бэлэм буолла. Билигин үүт наада биһиэхэ. Так, үүппүтүн хөрүүн үүт наада. Так, бу молочник. Онно билигин үүппүтүн ылытабыт, онно пенкалаах оҥоробут. Или пенкабытын. Так. Онно итии пар бар, итии пар таххар, онон сбивайтыбыт. Бэлэм буолла. Онна эспрессобут үрдүгэр кутан иһэбит. Туох эрэ уруһуйдаххар буоллаҕына уруһуйдаан кэбиһэбит. Капучинобыт бэлэм буолла. Билигин салгыы биһиги бу кофемашината суох хара кофе оҥорон көрдөрүөҕүм. Бастатан туран биһиги зернобутун, кофебытын мэлийэбит. Манна эмиэ весынан туттаатыбыт. Так. Хайаан да туттаатыбыт. Биһиэхэ 15 грамм наада. Кабытын мэлийэбит. Фильтрбытын ылабыт. Кумааҕы фильтрбытын. Воронкабытын уурабыт. Бурдугар бастатан туран итии уунан инчитиэххэ наада. Мэрийбит кофебытын манна кутан иһэбит. Онно буһаран киирэн барабыт. Манна хаамай сүрүнэ диэн бу маннык носиктаах чайник аргайдык кутар кини. Бытааннык кутар, аргайдык, онно по спирали кутаатыбыт, тоҕо диэтэргэ бу мэлийбит кофебыт барыта итии ууну кытта контакты хатыахтаах. Чачы курдук бүгүн капучино оҥорон көрдөрдүбүт, хара кофе да буһардыбыт. Онно биһиэхэ бу кофейнябытыгар эһитини үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Наһаа үчүгэй сүбэлэри уонаттан үлэни көрөн аастыбыт. Кофе диэн кыдьык, киһини сэргэхситэр утах гынан баран наһаа үлүһүйэр эмиэ сатаммат. Бу күннэргэ туох баар болҕомто барыта олоҥхо ыһыаҕар ууруллан турар буолуохтаах. Түгэнинэн туһанан Нерюнгри оройуонун олохтоохторугар биһиги эҕэрдэбин тиэрдэбит. Дьоннор уже айаннаабыттар эбит бу кэнники кэмнэр. Үтүмэн элбэх үөрүүлээх, үтүө сарсыарданан буолуохтун хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторугар. Самаан сайын биһиги дойдубутугар бары үөрэбит, дуоһуйабыт, онуттан ордук үөрэр, астынар дьоннорунан оҕолор буолуохтаахтар. Дьэ, оҕолорбут сайыҥҥы сынньалаҥнара эмиэ бэлиэр саҕаланан, сорох-сорох лааҕырдар сезоннарын түмүктээтилэр. Онтон дьэ, Кынат лааҕыр оҕолоро бу СМИ эйгэтигэр билиилэрин хаҥаталлар, онон бэйэлэрэ сюжет оҥорон таһаарбыттар, кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан! Биһиги бүгүн АГИКИ туһунан кэпсиибит. Үтүө күнүнэн Саргылана Семеновна. Үтүө күнүнэн. Арктикатааҕы государственнай культуранна искусство институтун үбүлүөйдээх сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Махтанабын. Бу үрдүк үөрэх кыһата хайдах үлэлээн-хамнаан турарый? Бүгүҥҥү күҥҥэ 25 сылын Арктикатааҕы культура уонна искусство ударственнай института бэлиэтиир. 2000 сыллаахха биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев укааһынан тэриллибит үрдүк үөрэх кыһата буолар. Бастаан республика, Саха Республикатын иһинэн тэриллибитэ, онтон федеральный статуһу ылан бу үөрэхтээһин уонна наука Россиятааҕы министерствотын иһинэн бүгүн күҥҥэ үлээн-хамсаан сайдыы суолугар турда диэхпин баҕарабын. Бу институт Арктика төрүт норуоттарын культуратын уонна искусствотын хайыннаран, хомуйан, чинчийэн, аан дойдуга таһымыгар таһаарарга диэн соруктаах, ыаллаах соруктаах тэриллибитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ үс аҥар тыһыынчаттан тахха выпускник. бу АГИКИ уораҕайыгар үөрэнэн профессияланнар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги институппутугар хүрбэ икки хайысханан биһиги ыччаттары бэлэмниибит, профессиональный компетенцияны ылаллар. Онно саамай сүрүннээн билигин тон бу технологическай үйэ кэлбитинэн сибээстээн технологияларга ордук болҕомтобутун уурар буоллубут. Ол эбэтэр искусственный интеллект да буоллун, цифровой компетенция да буоллун, ол инструменнарын туһанаммыт биһиги культурабытын өссө киэҥ аартыкка таһаарарга үлэлиибит. Арктикатаа культура государственный культурно искусство государственный института сотору кэминэн университет таһымын ылаары турар. Итиннэ биһиги күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Бу сыл бүтэһигэр или аныгыскы сылҕатыгар ол статуска киириэхпит диэн эрэллээхпит. Биллэн турар, ыҥырыам этэ биһи институтугар кэлэн үөрэниҥ диэн. Тоҕо диэтэххэ, манна оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Выпускник буолан өр кэмҥэ үлэлээн-хамнаан дойдулартан да тэйэн сылдьан бараннар, кэлэн бараннар наһаа астыналлар. Уонна билигин эндаумент фонд тэринэн эрэбит. Онно биһиги выпускниктарбыт улахан сообщество тэринэн манна кылааттарын киллэриэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Бүгүн АГИКИга 2 тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр, 30 хайысханан үөрэнэллэр. АГИКИга хас хайысха баарый? Үтүө күнүнэн Аартыкатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтугар бүгүҥҥү күҥҥэ 45 араас хайысханан биһиги устудьуон оҕолору үөрэтэ сылдьабыт. Ол курдук холобур бакалавр квалификацията, ону таһынан магистратура уонна аспирантураҕа тиийэ. Ол эбэтэр үөрэх бары хайысхата үрдүк ступеньката барыта баар диэн этиэххэ сөп. Ол курдук ордук бу конкурс түмүгүнэн уонна бу сыллар тухары биһиэхэ киинэ хайысхатыгар уонна информатика хайысхатыгар культурология, хореография, библиотечная информационная деятельность, дизайн, живопись уонна таһынан анимация хайысхаларга бэрт элбэх конкурс буолар сөп. Бу абитуриеннар кэлэн бу хайысхалары ордук талаллар чуолаан. Ону таһынан холобур эмиэ бу культура уонна искусство уонна креативнай индустрия атын хайысхалара барыта бааллар. Биһи билин АГИКИ устудьуонун кытары кэпсэтиэхпит. Эһиги буоллаҕына ханнык курска уонна ханнык үөрэххэ үөрэнэҕитий? Мин үһүс курска үөрэнэ сылдьабын, прикладной информатика диэн хайысхаҕа. Бэйэм хайысхабын эттэхпинэ, биһи булан программирование үөрэнэбит. Хайдах 3D оҥорорбутун, моделируйдуурбутун, ону барытын үөрэтэбит. Өссө культура өттүн эмиэ үөрэтэбит, дело производства өттүн эмиэ үөрэтэбит. АГИКИбыт үчүгэй, технологията элбэх, компьютербит билигин булаана 5 компьютерный класс бар. Ол таһынан биһи 3D сканерынан үлэлиибит, онно лазерынан үлэлиибит, онно VR-шлемнары кытта үлэлиибит, үөрэнэбит. Арасыйа президенин гранын кыайыылаахтара билиннилэр. 2025 сылга конкурс түмүгүнэн Арасыйа үрдүнэн 1604 коммерческая суох тэрилтэлэр өйөбүлү ылыахтара. Кинилэр проекттарын үбүлээһин уопсай суумата 4,2 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Конкурс кыайыылаахтарын 5 ыйын 18 күнүгэр президент администрациятын салайааччыны бастакы солбуйааччы Сергей Кириенко салалтатынан ыытыллыбыт координационнай комитет мунньаҕар бигэргэттилэр. Биһиги Сахабыт сириттэн эмиэ сүрдээх үчүгэй бырайыактар бу граны ыларга кыайыылааҕынан ааттаннылар. Дьэ, олортон биирдэстэрин биһиги бу сарсыарда студиябытыгар ыҥырдыбыт. Ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэйиҥ, ол курдук Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта, бырайыак ааптара Мария Павлова уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэгин Үрдэл түөлбэ бэрэссэдээтэлэ, бырайыак ааптара Светлана Люфа. Үтүө сарсыарданан. Бастатан туран, иккиэҥитигэр истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Кырдьык, улахан ситиһии маннык президент таһымнаах граны ылыы диэн. Онуттан кэпсэтиини Мария Юрьевна эйигиттэн аҕалыахха дии. Дьэ бу туох бырайыагынан кытынныҥ ити туһунан кэпсээрэ. Биһи ото 5 сыл буолла бу бырайыагынан кыттыбыппыт. Отон араас күрэхтэргэ кыттар этибит. Онтон былырыын былаана Министерство труда и социального развития конкурсугар кыттаммыт ылбыппыт, үбүлээһин ыламмыт, былырыын үлэлэппиппит. Онно буоллаҕына биһи лааҕырбыт аата «Летний лагерь для пожилых пионеров» диэн. Ол аата 60-80 саастаах кырдьаҕас аҕам саастаах дьоннорго пионер лааҕыра. Былыргы пионер лааҕырын халыыбынан оҥоһуллубут өтөн лааҕыр, айыҥы лааҕыр. Онно булаанна ол сарсыарда пионерскай зорькандан туран, күнүс маршировкалаан, пионерскай горн, барабан игин. Уонна арааһынай мастер-класстар ыытыллаллар, бары хаалтыстаах сылдьаллар. Биһиги булаана былыргы типовой оскуолалаахпыт уонна интернаттаахпыт. Ол оннук типовой оскуолаҕа уонна интернакка былыр ити 60 саастаах дьоннор бары үөрэнэн кэлбиттэрэ. Ол иһин ол баазатыгар маннык лааҕыр тэрийиэххэ сөбөбүт. Кинилэр оҕо саастарыгар түһэннэр, оннук же интернакка олорон үөрэммиттэрин саныахтаахтар. Онна ол пионердаабыттарын, барытын саныахтаахтар. Ол иһин аҕам хаастаах дьоннор бары оҕо хаастарыгар түһэн хаалаллар. Онно астыналлар, аҕай оһоннук эрчимнээх буолаллар. Торуосканнан кэлэн торуоскаларын умнан барбыт иһин дьоннор бааллар. Үчүгэй Былырыыҥҥы лааҕырым кыттыылаахтарыгар привет тиэрдэбин. Онно ол лааҕырбыт бастаан айылларыгар биһиэхэ нэһилиэкпитигэр биэс музейдаахпыт. Ол биэс музейбыт быыһыгар ретро-музей Тимофеевых и Новиковых диэн баар. Ол онно барыта былыргы оҕону сыллардаах маллар бааллар. Ол ону биһиги бастаан тэрийэн бараммыт Бу маннык былыргы малы көрдөххө киһи били оҕо сааһыгар түһэрэбит. Ол ону онтон хаҕалаан били маннык айбыппыт. Тимофеева Елена Петровна тэрийбитэ ол бэйэтин дьиэтигэр ол оннук музейы ол ону көрөн бараммыт эй лааҕыр тэрийиэххэ сөбүт аҕам саастаах дьоннорго диэн бастаан токкуйдаан бараммыт уларыйан уларыйан сайдан сайдан бу маннык лааҕыр то бырайыакка кубулуйбута 5 сыл быһа күрэхтэргэ кыттан ол былырыын тэрийбиппит, онто быйыл буола дьэ кэтэһэн кэтэһэммит ити президент гранын ылары ситистибит. Ол иһин үөрүүбүт муҥура суох. Үчүгэй Онтон Светлана Бэрдьигэстээх сиригэр-уотугар бу гран үлэҕэ киириэхтээх. Оннотон мин билэрбинэн эн иккис кыайыҥ буолар. Антон 2025 сыллаах эмиэ кыайа дьыыппыт. Онно буолаҕына спортивнай поле оҥорбуппут круглогодичный диэн. Оттон быйылгы былаана спортивнай площадка били төрөппүттэр оҕолору оҕолорун бэйэ тренер хайыахтаахпыт. Онно ол тренер буоллаҕына төрөппүттэри үөрэтиэхтээх, хайдах оҕолорун бэйэлэрэ үчүгэйдик сөпкө эчийэргэ диэн. Онно уже онтук били халҕанан бара туруохтаах. Бэйэлэрэ уже төрөппүттэр оҕолорун бэйэлэрэ били хайынарыахтаахтар. Хочу быть сильным, ловким и выносливым диэн проект бытаата. Үрдэл түөлбэ олох эппиккэ дылы сайдыы суолун эрэллээхтик хардыылаан иһэр быһыылаах. Онотон түмсүүлээххит даҕаны көстөр тута харахха быраҕыллар. Аһаттан иһин түмсэ сатыыбыт активистарым үчүгэйдэр. Олох били туох эрэ диэтим эрэ кэрэх олох тэҥҥэ бассаһан иһэллэр, бэйэлэрэ идея бөҕөтө биэрэллэр. Оннук курдук. Дьэ, бу граҥҥа кыттан ситиһиилээхтик кыттарга уонна кыайыылаах буоларга туох кистэлэҥ баарый? Онтон толлубахха кыттан иһиэххэ наада. Мир ата хаста да хуруйбуппут. Ону бастаан хуруйан баран хатаан ылбатахпыт. Онтон санаабытын түһэрбэккэ кистээн хуруйбуппут. Онтон биһи да хуруйдахпытына кыайыахпытын сөбөбүт диэн бараммыт дальше эмиэ түһүнэн кэсиппит көрдүк. Онтон киһиттэн чуолаан туох-туох ирдэнэр эбитий? Аантан биһиэхэ хаамай үрдүк күүс-көмө буолар диэ администрация зам Ксения Михайловна. Кини олох били тостары барыларыбын ыҥыран бииргэ хоруйан идеяларгыт туох баарый диэн кини хайыыр били күүс-көмө буолар поддержкалаан биэрэр диэбит администрация холоро поддержкалаах буолахына иһин уже эрэллээх курдук буолар буолаан дии. Аха. Ол иһин онтон Онотон докумуон иһин чааһыгар үчүгэйдик быһаарсар киһи көмөтө сүҥкэн буолуо. Аха, онтон бэйэбит отон хайыыбыт. Бэйэҥ опыттаах киһи буоллаа. Онтон эһиэхэ хайдаҕатай Мария Юрьевна? Ото биһи улууспутугар усайынан проектный менеджер диэн бар Семенов Семен Олегович диэн кини былаанна то эмиэ үлэлээбитэ ыраатта. Ону улуус өйөөн туспа итинник специалист тутара үчүгэй. Эн холобур проект хуруйаргар бэйэҥ бэйэҥ кытта хоҕотох булаан бэйэҥ идеяҕын кытта. Онто ылан кээстэххинэ холобура проект хаччытын грант хаччытын ыллаххына онтон отчуоттууруҥ иин эмиэ кыра уустуктардаах. Ол онно ити холобура көмө, сүбэ буолар дьоннор бааллар уже эйиэхэ били тирэх буолар. Көмө тирэх буолар, ол иһин киһи бэйэтин били туох оҕустук, уверенный оҕустук сананар. Ол иһин итинник баара үчүгэй дии саныыбын. Ол иһин да буолуо бу Горнай улууһуттан сыл аайы бу сыспа булахпына граҥҥа элбэх бырайыак кыттан кыайар уонна киһи соһуйар эрэ хайдах маны биир улуустан быйыл холбура бу үс бырайыак кыайда ди биир улуустан инник буолуон сөбүй диэн оннуттан кистэлэҥэ диэн бу сөптөөх исписэлиис улууска баар буоллаҕына кырдьык ситиһии кэлэрэ быдан үчүгэй. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бу сырда ыалдьытаабыккытыгар өссө даҕаны бу бырайыактаргытын атахтарыгар туруоран сүрдээх үчүгэйдик уопсастыбаҕа туһалаах үлэни ыытаргытыгар баҕарабын уонна өссө даҕаны күүтэбит биһиги студиябытыгар кэлэ сылдьаары. Махтал. Сонуну халгыыбын үтүө сарданан. Улахан эчэйиилээх доруобуйаларыгар охсууну ылбыт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын инбэлиитинэскэ таһаарар туһунан этиини Госдума гражданскай уопсастыба сайдыытыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Яна Лантратова үлэ миниистиригэр Антон Котяковка этии киллэрдэ. Докумуоҥҥа сыһыарыыга Лантратова байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыттан итиэннэ сыһыаннаах үгүс көрдөһүү, ыйытыы киирэрин бэлиэтээтэ. Онуоха инбэлиитинэскэ тахсыыга хаста да төхтүрүйэн медицинскэй социальнай эспэртиизэни ааһары байыастар утаралларын иһитиннэрдэ. Онон тустаах боппуруоһу дойду үлэҕэ министиэристибэтигэр дьүүллэһиэхтэрэ. Дойду үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар 600 тыһыынчаттан тахса бюджет миэстэтэ көрүллүөҕэ. Бу уонна үөрэххэ ылыы сүрүн быраабылаларын Госдума наукаҕа уонна үрдүк үөрэхтээһиҥҥэ сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Александр Мажуга сырдатта. Үрдүк үөрэххэ туттарсыыга номнуо үһүс сылын бюджет миэстэтин ахсаана элбэҕин бэлиэтээтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, туттарсыы хампаанньата бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн саҕаламмыта. Быйыл абитуриеннарга 619 тыһыынча бюджет миэстэтэ көрүллүбүт. Үөрэххэ маҥнай льготалаахтар ылыллаллар, ол кэннэ куонкуруһунан сүрүн туттарсааччылар. Кадрдар диэн саҥа национальнай барыл иһинэн нэһилиэнньэ кэккэ араҥата эбии үөрэнэн атын идэлэнэр кыахтаах. Босхо үөрэххэ биоһынтан үөһэ саастаах пенсияҕа тахсаары сылдьар, үстэригэр диэри саастаах оҕолорун көрөр ийэлэри-аҕалары дьарыктаах буолуу киинигэр учуоттанар үлэтэ суохтары, 35-игэр диэри саастаах уопута суох ыччаты, ону тэҥэ бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин, байыастары, инбэлииттэри суруйаллар. Билигин 72 киһи биэс программанан үөрэнэ сылдьар. Ол иһигэр электромонтердары, пилота суох аппараттары көтүтэр оператордар идэтигэр бэлэмнииллэр. Үксэ IT, доруобуйа харыстабылын өтүтүрлэ буоллахпытына, билигин ЖКХ, тутуу, промышленность специальностарын киллэрдибит. Онон дьоҥҥо эмиэ манна босхо үөрэх ыларга кыах биэрэбит. Биһигини кытта ыкса тэрилтэлэр үлэлииллэр. Холобура, бэлиэтээн этэр буоллахха, бу полиметалл тэрилтэ бэйэтин хакааһынан стропольщиктары, бу геодезистары уонна араас маннык хайысхаларынан кинилэргэ наадалаах специалистары үөрэттэрэллэр. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийии кэрэхсэбиллээх, умсугутуулаах уонна ураты иитэр-үөрэтэр суолталаах үлэ буолар. Хаҥалас улууһун үөрэх салаата былааннаах үлэни сыллата ыытар, саҥа сүүрээннэри киллэрэр. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ болҕомто күүһүрэр. Уопсайа 19 сайыҥҥы лааҕыр үлэлиир. Быйыл бүлэҕэ өрөспүүбүлүкэ уонна улуус өттүттэн үбүлээһин эбиллэн, оҕолор лааҕырдарга сылдьыылара элбээбит. Маны таһынан Хаҥалас улууһун оҕону эбии үөрэхтиир киин, музыкальнай ойуулуур-дьүһүннүүр кыһа, спортивнай оскуолалар бэйэлэрин хайысхаларынан эмиэ элбэх оҕону хабан сырытыннараллар. Лааҕыр иитиллээччилэрэ хас биирдии күнү сонуннук, сэргэхтик атаараллар, саҥаттан саҥа үөрүйэхтэри, билиини ылаллар. Уопсай 19 лааҕыр үлэлиир. Онтон 16-та оскуола күннээҕи лааҕырдара диэн аатыраллар. Онтон 15-э бастакы сезоҥҥа үлэлээн бүттүлэр, бэс ыйыгар. Онно барыта хабылынна 2 тыһыынча оҕо. Уопсайа 5 тыһыынча үөрэнээччилээхпит. Үс лааҕыр круглосуточный диэн буолар. Ол биирдэстэрэ Булуус үс ый үс сезон үлэлиир. Онтон иккитэ була билигин үлэлээн бүтэн эрэллэр. Первая школа физмат. лааҕыр, онтон Артемский научно-образовательный центр имени Михаила Ефимовича Николаева по беспилотным летательным аппаратам эмиэ круглосуточный лааҕыр үлэтин бу субуота түмүктүүр. Григорий Федоров саха киһитин сиэринэн сыл ахсын кус сезонун көтүппэт. Быйыл мончуук оҥостоору иитиэх кустары ылбыта уонна булт кэннэ биир куһу бэйэтигэр хаалларан иитэргэ санаммыта. Кылгас кэм иһигэр дьиэ куһа атыыр көҕөн доҕордонон сымыыт баттаан саҕалаабыт. Григорий Федоров дьиэ кэргэнин кытта уопсай сүбэнэн оҕолоох куһу Сайсары күөлгэ ыытарга быһаарыммыттар. Ол кустаан кэлэн баран бу манна диэм иһиэр бар чалбахха ыыппытым. Атыыр көҕөн, дьиикэ көҕөн булан баран манна нэдиэлэни быһа манна свидание туох буолбуттара. Кэлэр барар этэ. Онтон куспут уйа туттан барбытыгар уже өйдөөпүт ымыттанара буолуо диэн. Онтон сымыттаммыта уонна бу отучча хонук буолан баран кус оҕолоро таҕыстылар. Сарсырдааҥҥы сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. От ыйын төрдүс күнүгэр күнүс үс чаастан Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлэ Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын айылҕаттан айдарыылаах норуот талааннааҕа, хоһоонньут, ырыа айааччы, ырыаһыт, хомусчут, тойуксут, алгысчыт, артыыс, муусукаһыт, үҥкүүһүт, фольклорист, саха төрүт инструменнарын маастара Прокопий Егорович Слепцов ойуун Борокуоппай айар олоҕун сырдатар Абый талба талаана кинигэ сүрэхтэниитигэр ыҥырар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу сарсыарда кэлбит ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук, Прокопий Егорович Слепцов ойуун Борокуоппай төрөппүт кыыһа Екатерина Прокопьевна Черемкина уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна сарсыҥҥы буолар тэрээһин ыытааччыта Жанна Карловна Новикова ыалдьыттыылар. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Дьэ, бастатан туран эҕэрдэлиибин, бу кинигэ күн сирин көрбүтүн, кырдьык кинигэни таһаарыы диэн киһиттэн, дьонтон-сэргэттэн, оннуттан үптэн сүрдээх тутулуктаах, уоннаттан элбэх сыраны эрэйэр буолуохтаах. Уоннаттан аан маҥнай бу Екатерина Прокопьевна аҕаҥ туһунан сырдык өйдөбүлү дьоҥҥо тиэрдэргэр. Үтүө сырданнан бу аҕам туһунан кэпсиир буоллахха Слепцов Прокопий Егорович, Ойуун Прокопай 2024 сыл бүтүүтүгэр биһиги күнү 105 сылын бэлиэтээтибит сүрдээх тэрээһиннээхтик үчүгэйдик уонна сарсын буолаары турар бу икки чаастаах кинигэм Абый талба талаана диэн аҕабар анаммыт кинигэм музыка уонна фольклор музейыгар сарсын күнүс үс чаастан саҕаланаары турар. Ону үрдээх эмиэ интэриэһинэй, долгутуулаах түгэн күүтэр. Бу кини туһунан кэпсиир буоллахха, телевидение эмиэ кэпсээбиппит, бу хаһыстаҕын ыһырыбыт буолла. Онон кини тэтиллибитин курдук айылҕаттан айдарыылаах олох дэгиттэр талааннаах киһи. Ол иһин мен 2013 сыллаахха күнү 95 сааһын бэлиэтээһинтэн саҕалаатым. Инньэ гынан бу икки чаастаах кинигэмчэ мен кыра үбүлүөйүм курдук 10 сыллаах үлэм түмүгэ буолла бу. Онно Оччотооҕу бириэмэҕэ оттон туох да кистэлэҥэ суох кини аата суола иһиллибэккэ, биллибэккэ хаалан хаалбыта. Кини ханна даҕаны оннук бэйэтин олох били рекламаланар диэбиккэ дылы оннук туга суох киһи этэ, бэйэтэ бэйэтигэр. Ону били айылҕатын айдарыылаах буолан билэр эбит. Мин киниэхэ бэһис кылаастан сурук суруттаабытым. Биһи бииргэ төрөөбүт сэттэ оҕобут. Ол онтон талан ылан миигин суруксут оҥостубута. Бастаан кэлдьик наһаа сөбүлээбэт этим да буоллар, хайдаар оттон аҕам көрдөөр буоллаҕына оҥорор буоллаҕыҥ дии. Ол иһин кэлин кини уже ыллыы туойа сылдьар да бириэмэтигэр хайдах эрэ эдэр сааспыттан ыла бу ханна эрэ кини туһунан хаһыакка дуу ханна дуу суруллубутун ким кимҥэ эрэ хаартыска эҥин баарын көрдөхпүнэ ыламмын мунньа сылдьар буолбутум. Туохха наада буоларын, хаһан наада буоларын отой билбэт этим сөп. Ол материалларым бу кинигэлэрбэр ынырык үчүгэйдик көмөлөстүлэр. Оччотон ыла ону ийэбит барахсан аҕабытым мөҕөөччү. Ким да эйигин өйөөбөт, өйдөөбөт, туох ааттаабыт күннэр күнүстэр маннык дьарыктанан үлэлиигин диэн. Мин музыкальный инструменнар оҥорор буоллаа дии. Аха, онно этэр, о, Матрена, ити сыыһа саҥараҕын. Мин суох буолбутум да кэнниттэн, кэнчээри ыччаттарга мин ырыам, үҥкүүм, мин музыкаларым наадыйар кэм кэлиэҕэ диэн. Олох өтө көрөн эппит эбит. Билигин биһинньигинэн бу кини 105 сылын бэлиэтиирбитигэр Надежда Варламова Надиканы кытта үрдээх улахан үлэни оҥордубут. Ол курдук биһиги улах улуустарынан сылдьаммыт информация бөҕө оҥордубут, потому что бу киһи ыраах хотуттан ыллар кинини олох отой билбэттэрин. Ол, ол информация оҥоллуутунан, элбэх семинардар оҥоллууларынан ити ноябрьга манна улахан республиканскай масштабтаах тэрээһин оҥордубут. Ырыа үҥкүү күрэҕэ кини аатыгар диэммит. Ол онтуйбутугар 425 киһи онлайн кыттан мин олох хараамыта тахсыр дылы үөрдүм. Оннук элбэх киһи бу истэн билэн наадыйан кыттыа диэн мин наһаа долгуйбутум дьон билбэт билбэттэрэ буолуо ээ хантан эрэ хотуттан сылдьар киһи диэхтэрэ диэммитэ Оны ол гынан аҥардас гала концербитигэр сүүстэн тахса киһи кытынна. Ол олох улахан ситиһии. Улахан көрдөрүүдү кырдьык. Дьэ онуттан Жанна Карловна сарсыҥҥы тэрээһин туһунан сиһилии сырдат эрэ. Хайдах быһыылаах барыаҕай, ким-ким кыттыыны ылыаҕай? Отон бу Екатерина Прокопьевналыын биһиги куруук алтыһабыт. Мин бэйэм Абый улууһун культура салаатыгар 25 сыл үлэлээбитим уонна бүтэһик 13 сылга салайан олорбутум культура управлениетын. Ол саҕана мин үлэлиир сылларбар бу Екатерина Прокопьевна аҕатын айар үлэтин сырдатар бу үлэтин саҕалаабыта уонна кини бастакы 95 сааһыгар тэрээһиннэри тэрийбиппит уонна бастаан эдэр эрдэхпинэ үлэлиир кэмнэрбэр били Прокопий Егорович даҕаны уонна уопсайынан саха фольклоругар сыһыан соччо наһаа өйөбүлэ суох этэ уонна даже бобуллар даҕаны быһыылар баар буолааччылар мин холобуна лично бэйэм эмиэ мөҕүллүбүт игин түгэннэрим бааллар этэ ол иһин биһиэхэ оннук хаалыы баар уонна Прокопий Егорович бэйэтэ биир кэмҥэ ойуннаһынынан дьарыктана сылдьыбыт буолан ону ол били советскай кэмҥэ бобуллан бэйэтин кыаҕын таһаарыммакка сүрдээх эрэйи көрбүт эбит уонна бу культураҕа үлэлиир буолан бэйэтэ айар дьоҕурун оннук таһааран кини норуокка сүрдээх улахан нэһилиэстибэни хаалларда уонна бу билигин бу Екатерина Прокопьевна сүрдээх кэрэ кэрэхсинэр Үлэни оҥордо уонна оттон сарсын бука бары биир дойдулаахтарбытын бу тэрээһиҥҥэ кэлэн көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар бу кинигэҕэ киирбит ахтыыларга суруйбут дьоннор кэлэн кыттыахтара, бэйэлэрин санааларын этиэхтэрэ, үллэстиэхтэрэ. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар. Кырдьык, маннык курдук айылҕаттан айдарыылаах дьон төрөөн ааспытын, айар үлэтин дьон-сэргэ билиэхтээх дии саныыбын уонна көлүнэҕэ бэриллэн иһиэхтээх. Сарсыҥҥы тэрээһиҥҥит бэрт үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабын уонна оттон тус бэйэҕитигэр эмиэ ситиһиини баҕарабын. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин оҕолор сайыннарын туһалаахтык уонна үтүө сынньалаҥҥа араас лааҕырдарга сылдьан атаараллар. Сахабыт сирин үрдүнэн күнүскү уонна хонуктаах лааҕырдар үлэлииллэр. Олортон биирдэстэрин өрөспүүбүлүкэтээҕи Арктика оскуолатын хонуктаах лааҕырын кытта биһиги биир идэлээхпит уонна устар бөлөхпүт көрсөн кэпсэттэ. Көрүөххэйиҥ, сэргэххэйиҥ. Республикатааҕы Арктика оскуолата сайыҥҥы 21 хонуктаах лааҕыр тэрийэн иитэр уонна үөрэтэр хайысхалаах үлэлиир. Лааҕырга республика улуустарыттан, Дьокуускай куораттан уопсайа 84 оҕо сылдьар. Англия уонна Кытай тылын, математиканы үөрэтэллэрин таһынан эт-сиин өттүнэн сайдар дьарыкка сылдьаллар. Оҕолор интэриэстэрин тардар араас халыыптаах тэрээһиннэр, уруоктар, дьарыктар күн ахсын тигинэччи бардылар. Уонна биир бассейнаахпыт, манна бэйэбитигэр ол иһин күн аайы оҕолор бассейҥа дьарыктар буолаллар. Харбыырга үөрэтэбит, хатаабат оҕолору, хатыыр оҕолору буллаҕына ото дьарык буолар. Уонна теннискэ үчүгэйдик үөрэнэн эрэллэр оҕолор, тенниһи, тенниһи сэргээтилэр. Онно иһирдьэнэн, таһырдьанан дьиэ иһинэн, таһырдьа площадкабытынан күнү быһа хамсаныылаах оонньуулар тиһигин быспакка бараллар. Маны сэргэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ суруналыыстыка эйгэтин туһунан билиһиннэрдилэр. Хампаанньа иһинэн сахалыы ойуулуктары оҥорор анимация уонна дубляж студията ойуулугу оҥоруу туһунан оҕолорго кэпсээтэ. Итиэннэ Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугу көрдөрдө. Оҕолор бу күннэр устата үгүс билиини билэн, саҥа доҕоттордонон, астына-дуоһуйа сылдьаллара харахха тутатына быраҕыллар. Мин аатааххын бэйэҕин билиһиннэр, хантан кэллиҥ, хас саастааххыный? Мин аатым Изеев Кристина, мин 11 саастаахпын, бэһис кылааһы бүтэрдим, Бүлүү улууһуттан сылдьабын. Тыы, дьалах охпут ыттыы түргэник хаҥарар диэбит Кристина. Дьэ, тугу сөбүлээтиҥ лааҕырга хайдах эбитий, астынныҥ дуо? Астынным, аһаа, мин лааҕырга сөбүлээтим китайский мастер-класс уонна сөтүөлүүрбүн сөтөлөөт, ось сөбүлээтим. Наһаа үчүгэй диэ. Дьоттон эйиҥ тэрбисэххэ эрэ аатын ким диэни хасаастааххыный хантан кэллиҥ? Семенов Дьулусхааммын 11 састаахпын уонна бэһис кылааһы бүтэрдим. Дьэ Дьулусхан, лааҕыр хайдах эбитий, манна тугу гынныгыт, ордук тугу сөбүлээтиҥ? Тенниһи сөбүлээтим уонна ааһыы. Мин лааҕыры олус сөбүлээтим. Доҕоттор элбэх буоллулар уонна бу лааҕыр саамай үчүгэй диибин. Манна выездар бааллар, мастер-класстар, уроктар уонна элбэх даҕаны мастер-класстарга мин сырыттым. Лааҕырга республика араас муннугуттан, Дьокуускай куораттан, куорат таһынааҕы сирдэртэн, итиэннэ ыраах сытар Муома, Үөһээ Дьааҥы курдук улуустартан оҕолор кэлитэлээбиттэр. Мына лааҕырга ыйылы кэлтим, тох, 11 астаахпын. Лааҕырга булан үчү баайы, тох, астара, атын баайы, ураты баайы, инник астырмахан диэн көрөлүк этим. Она тох. Сатыы сөбүлээтиҥ ордук? Манна булан бассейна үлээтим. Китайский, английский эмиэ да үчүгэй курдук. Астара үчүгэй. Оҕолоро бээлэр эми вожатыйдар үчүгэйдэр. Мин аатым Соловьев Айхал. Мин 12 састаахпын Муоматтан кэлбитим. Ыраах улуустан кэлбиккин диэйтал. Лааҕыр хайдах эбитий? Айхал. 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 Хаадьа, тугу сөбүлээтиҥ Айхал? Мин ынырыктык сөбүлээтим үөрэнэргэ. Уонна воспитателлар ынырык үчүгэйдэр, ас, онньуубут, онньуубут үчүгэйдик, хөтүлүбүт бассейҥҥа. Бу школаҕа үөрэнэ кэлиэххин баҕардыҥ дуо? Үөрэниэхпин баарыбын бо. Наачыга молодец. Ыраах улуустан кэлбит Оттон эчэ ким диэҥини ааккын билиһиннэр? Мигин аатахпын Степанова Елизавета, миэхэ уон саастаахпын, Хатастан кэллим. Хатас оскуолаҕа үөрэнэбин. Манна миэхэ сөбүлээтим үөрэнэргэ, сөтүлүүргэ ас үчүгэй, воспитателлар эмиэ. Оттон лааҕырга баһаатайынан быйыл Нам педколлеһын студеннара үлэлээтилэр. Бастакы холоннубут лааҕырга оҕолору кытта биир тыл булан, хайаан инньэ курдук. Бастакы нэдиэлэбит ыарахан оҕус этэ. Онтон уже иккис нэдиэлэбит иһин арычча хутурга оҕус буолбута. Лааҕыр диэн олох туспа эбит. Онно элбэх оҕону кытта тапсарга, көрсөргө, мусорга биир тыл син элбэҕи биллим диэххэ Санатар буоллахха, Арктика оскуолатын иһинэн оҕо сынньалаҥ лааҕыра быйыл үлэлээбитэ үһүс сыла. Хас биирдии оҕо сайынын үтүө сынньалаҥҥа итиэннэ туһалаахтык атаарарыгар баҕарабыт. Дая Барашкова, Андрей Сивцев, Саҥа күн, Дьокуускай. Нерюнгри оройуонугар быйыл дьэ тыһыынчанан ыалдьыттары көрсөргө толору бэлэмнээх. Бэлиэр бастакы ыалдьыттар тиийбиттэрэ бу сүрдээх үчүгэй кэрэ көстүүлээх дойдуга. Онотон биһиги устар бөлөхпүт эмиэ бүгүҥҥэттэн үлэтин саҕалаата. Мин биир идэлээхтэрим Дьулус Иванов уонна Сардана Худогизова Нерюнгри куоратын киин болуоссатыттан тахсаллар. Үтүө сарынан тылы эһиэхэ биэрэбин. Биһиги бүгүн Нерюнгри куоратын киин болуоссатыттан эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Олоҥхо ыһыаҕа Үтүө саҕаланна! сарнан! Күн бэҕэһээ. Сарсыарда 9 чаастан Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ Тётанча буоламмыт кэллибит, күн устата айаннаатыбыт, онно хонукпутугар кэллибит. Айаннаан кэллибит. Суолбут Астык. Астык. Быйаҥ ардаҕынан көрүстэн Нерюнгри куората. Онно бэлдиэтэр наһаа бэлиэлээх айаннаатыбыт. Аа, туох бэлиэлээх? Аар тайҕа хаһаайынын тыатааҕыны көрдүбүт. Ый, Тохтоһаны Үчүгэй, үчүгэй. Онон биһиги чахчы астыктык үлэлиирдии кэллибит. От ыйын төрдүс, бэһис күннэригэр Олоҥхо ыһыаҕа Нерюнгрига ыытыллар. Биһиги аһаҕас эпииргэ барытын эһиэхэ сиһилии көрдөрүөхпүт, үөрүүлээх арыллыытын, олоҥхону уонна күннүктэри эмиэ эһиэхэ анаан кэпсиэхпит. Ота биллэн турар саҥа күн биэриигэ эмиэ быһа холбонуохпут. Онтон ардах аннынан Быйаҥ ардаҕынан көрүстэн Нерюнгри куораты Билигин бэҕэһээ 12 градус сылаас. Билигин эмиэ ардахтыы турар. Аха. Онтон былырыын Аммаҕа буолбута Олоҥхо ыһыаҕа, быйыл Нерюнгрига, онон Нерюнгри бу төһө бэлэмнээҕий, хайдах быһыылаахтык ыытыллыаҕай, ол туһунан бүгүн киэһэ биһиги талбан биэриигэ эмиэ көрдөрүөхпүт, кэпсиэхпит түһүлгэлэрин. Онтон бүгүн Амма улууһуттан биһиги ыалдьыттары көрсөбүт. Эмистээҕи Екатерина Захарова Саха күөрэгэй аатынан култуура киинин директора, Амма улууһун Олоҥхо дьиэтин салайааччыта Анжелика Иванова уонна Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолатын фольклор салаатын уһуйааччыта Рамина Федорова ыалдьыттылар. Үтүө сарынан Олоҥхо ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит! Махтал! Эһигинэн эҕэрдэлиибит! Олус үчүгэй бүгүн бу быйаҥнаах ардахтаах сарсыарда биһигини уһугуннарда. Онон бары үөрэ-көтө биһиги Олоҥхо ыһыаҕар үлэлии кэлбит дьон быһыытынан үөрэн-көтөн тураммыт Бастакы. бастакы бу күммүтүн олус үчүгэйдик көрүстүбүт. Дьэ, аха былырыын Олоҥхо ыһыаҕар маа буолбут эбит буоллаҕына, тэһиги эстафетаны биэрэр курдук кэллэххит. Бу аата эмиэ кэлэҥит сүбэ-ама буолбуккут. Оннук курдук, былырыын баччаларга Олоҥхо ыһыаҕа биһиэхэ дьэ арылыйар ыраас уулар, сарданалаах кытыллардаах Аммаҕа Дьэ. Ону биһиги билигин бу сыл устата олус үчүгэйдик санааммыт, ахтабыт уонна дьоннор бүттүн бүгүҥҥэ дылы бэҕэһээ да көрсөннөр, оо, аммалар дии көрүстүлэр, киэһэ холобур көрсөннөр. Онтон биһиги былырыыҥҥы Олоҥхо ыһыахпытыгар бэйэбит бу үлэбит үлэбит тугун диэххэ сөбүй ситиһиилэриттэн бу манна саас кэлэн биһиги управлениебыт салайааччылара Иван Федорович Иванов уонна Ольга Николаевна Судинова салайааччылаах управление кэлэн манна сүбэ-ама буолан аан бастакы сүбэ мунньахтарын ыыппыттара манна Нерюнгрига. Оттон биһиги былырыын буолан бар ыалдьыттары барытын аан бастакынан арыйар Амма улуһун аан бастакынан арыйар Эмис нэһилиэгэ буолар. Онон биһи Эмис нэһилиэгэр күннүк уурустарап төрөөбүт алааһыгар Саппыйаҕа бука бары ыалдьыттары сып-сылаас алаадьынан, итии миининэн, үүттээх чэйинэн, саламаатынан үөрэ-көтө көрсүбүппүт. Дьэ, тобудыһарыыга Нерюнгрилар эмиэ Аартыкка, айан аартыгар эмиэ көрсөллөрө буолуо дии. Дьэ, аа, ыалдьыттары. Онтон дьэ, ыһыахпыт олус үчүгэй, кэрэ түгэннэрдээх буолуо диэн эрэнэбит. Онтон бэлэмнээх кэллигитий? Ханнык хас буолан кэллигитий? Амма улууһуттан 90 киһилээх делегация буолан кэллибит. Командабыт бүгүн айынан иһэллэр. Бэҕэһээ биһиги 11 буоламмыт бастакы команда кэлэбит, түстүбүт. Барыттан туох баар күрэхтэргэ кыттарга бэлэммит, ол курдук оҥостон, бэлэммит. Астынаттан да күрэхтэрбитигэр кыттабыт. Оттон хайдаҕый тэрийи өттүнэн түһэрии, аһатыы? Опытаан тунар көрөргө билэргин буолуо, тэҥнииргин буолуо. Тэрийии өттүтүнэн көрдөхпүтүнэ оттон кини бу Нерюнгри эрдэттэн бэлэмнэммитэ. Саас МПК буолбута дии манна. Ол МПК-ҕа кэлбиттэрин олус оскуолаҕа түһэрбиттэрэ уонна аһа үөлэ дэлэйэ олус үчүгэй этэ. Онон бэҕэһээ эмиэ ол сүдү көрүстүлэр оскуолаҕа. Онон астынныбыт. Махтанабыт күндү ыалдьыттар. Оттон күндү көрөөччүлэр биһиги устарга устан материаллары биэриилэри бэлэмнээн таһаарарга бэлэммит. Онон саха телевидениетын кытта бииргэ буолун баргытын олоҥхо ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Кылла табыллар былаанын Нерюнгригэ кэлин үөһэннэн аллараннан сырыы барыта бар. Оттон хуох былааны хомой ыман эйэхэнэн көрдөрүөхпүт. Махтал. Дана Дьулус күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги түмүктүүбүт, биэриибитин.